Nasiasa mei ci thum vei ci dih kha ni thum. Nasiasa mei khat vei lai. Nasiasa mei khat vei lai. Tuna a nasiasa mei ci bel mi a ding nan. Nasiasa mi ngei kici dih thum vei ci dih kha ni thum. Nasiasa mi ngei. Nui hiuhiau. Nasiasa mi ngei khat vei lai. Nasiasa mi ngei. Khut beng ziazia, khut beng ziazia. Kei buang dingin nasia lua ing ci thum vei ci leuleu dih kha ni thum. Kei buang dingin nasia lua ing. Nakpipi. Kei buang dingin nasia lua ing. Khat vei lai. Kei buang dingin nasia lua ing. Khut beng leuleu, khut beng leuleu. Topa ka it luatna hang hi. Thum vei ci ni kha ni thum. Topa ka it luatna hang hi. Khat vei lai. Topa ka it luatna hang hi. Khat vei lai. Topa ka it luatna hang hi. Lungdam hi, Topa minthanna ngah ta hen uh. Tuni a hong paite sungah Topa in a hoihna thupha hong tungsak ta hen. Topa in ama minthanna ding hong zang ngiat ta hen. Damlote Topa in hong damsak sitset ta hen. Lungkhamte tungah lungdamna thak Topa in guan ta hen. A kian mite suakta ta hen. Maban bingte maban kong kihong ta hen. Tunin damlo a hong pai thei lote Topa in a omna mun hong damsak ta hen. Pawlpi sungah nasepna vai a hong pai thei lote Topa in mailamte nasepna a khuan ngah lo lo dingin ama a khuan pia dingin Topa in thupha piaksak ta hen. Hei, Topa hoihna lamten muak leuleu dih ni. Halleluiah. Lungdam a ngei, nuam a ngei. Leitung pen amah a i teptup ta hi inah, a leitung danin i luan sawm leh koimah a kihak ngam lo dinga, a kikunkun, a i kitep, a i teptup den ding ahi ve. Tua bang ziahziah i om tak cianga leitung zawhna cih tua hi mawk ahi ve. Leitung pen amah a hi teptup hi in, news khawng ngai le hang maw, i vei takah hong dawt tamin maw, i lungdam heuhau nading khawng Sia Biak Lian dan le a lawmnu na a inn piak khit ciang ua sangsia inn lui thel thak khatah va giak phei cia zingsangte Sia Biak Lian lawmnu in tun na na vak pa heuhau na cih dan na, na vak pa heuhau nading om het lo in a leitung pen. Ahi hang Topa maipha i zon sungah i lungdamna pen in maw, i khang a lang bang behlap zo hi ve aw. Pasian maipha zong a biakinn sung khawngah Topa maipha zong i dian ziahziah inah kal khat i nuntakna hong limcisak zo hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua i manah hampha ngiat hang e cih tua lungdamna thu gen nuam hang e. Mai nipi, mai Sani ni mission hun ding hi inah, mission te bel amah tua worship lam nong pasa hi inah maw, amau pen hong nasia lo mahmah ding. Mai nipi teh worship makaite a huh ding pen mission committee teng hi lai de lai ah. A huh ding maw, amau teng pen a lok a lok ding uh hi. Nupite bang bel a kigin dan uh de nang gen teh, zing ciang i bang hi le uh khuai kei ta e maw. Nasiat tuak lo mahmah maw koih teh. En bang mai teh le hampha hangin mission committee te hong pilvang mahmah sam. Nupite nasia taka pawipi mai nipite bawl dei teh ko an vak nung hi khinkhian se. Khinkhian se ma. Teng thupi sa kai ve na mah a tua bang kiaukiau khawng thupi mah mei. Ai le tuni na lungdam hangin ah tuzan zingsang nai 3 hong sat vat mawkin. Tua le tuni a ka thugen ding pen ka kigin khat om in, ahi hang ka lungkim thei pha loin thu ngen ngen, thu ngen ngen in zingsang nai 3 khawng teh Topa zing ciang ka bang gen mahmah ding ka lungsim ah ka kigin pen la ka lungsim ah feel keina thangahna om thei mahmah lo cin thu ka nget teh zingsang nai 3 sat khit ciangah Topa in ka lungsim ah kiginkholhna cih Topa in kammal hong hilh lian hi. Kiginkholhna. Tuni a, a man tuni a i thugen ding pen Pasian tate i kiginkholhna a manphatna. Kiginkhol cih thupi mahmah hi na Topa in tua thugen ding deihsak ahih manin ah Khristiante kiginkholhna, readiness for Christian cih tua gen nuam hang in ah. Mate lian 24 a neu 44na simkhawm ziahziah dih ni, khat, nih, thum. Tua ahih ciangin note in zong kigingkhol un. Bang hang hiam na cih uh leh na ngaihsut loh laitakun Mihing Tapa hong tung ding hi. Jesu mu dinga kiginkholh ding pen Topa kammal in ah hong vaikhak ngeu hi zen hi. Tun a nihna ah Peter masa lian 3 a neu 15na simkhawm leuleu dih ni ei. Na lungsim sung uh ah Khazih in Topa hi ci-in zahtakna lungsim nei un. Note lametna thu hong dong mi khempeuh kiangah lungnemna tawh thusimna lungsim tawh na gen kik theih nadingun kigingsa-in om tawntung un, a cih teh. Mi khat hong pai dingin, lawm nang Khristian maw cin, he cin, piangthak maw cin, he cin. Tua leh na pianthakna thu hong gen ve, hong ci vat leh bang i ci gen ding hiam cih Jesu i itna thu a gen ngiat dia kiging dih zen ahi ve. Lungdamna thu tangko ding, a cialpi va bawl kei a, kem va bawl ding ci hi pah lo in ah, i om omna munah message kician nei liuleu ding. I om omna munah lungdamna itna hanga message kician nei dingin, mi khat in koi maw lawm, Topa hong itna hong gen sin aw cih leh, mi a teng gensak lo dingin en Topa itna i muhna thu gen pah ziahziah ding. Tua pen tuni in ah kigin ding a thupitna gen nuam ing in ah. Kiginkholhna tawh kisai Lai Siangtho bulte in bangci gen hiam cih themcik khat en ni in ah. Hebru lai in nam thum in kikhen in, khatna Hebru ten kun ci in ah, tua pen verb in a zang hi in ah, to be established, kipsak, to ready, kiging, be prepared, kithawi cihna hi ci. Tua pen a verb a kizatte maw. Tua hi ciangah kiginna cih pen Hebru ten ah kun, ei a kammal mun tawh kinai, kun i cih takteh hong kun ngeungau cih khawng pen a Hebru lai tawh kinai mahmah bilbel lai ve. A khiatna pen bang maw? Kun, kithawi, kiging. Tua tak ciangin ah mekonah ci in ah, tua pen noun in a zang hi in ah, a khiatna pen proper place ci in ah, kiginkholhna cih a khiatna pen a mun lian ah om cihna zong hi ci se ve. A mun lian ah om. A mun lian ah om lote pen a kigingkhol hi lo mawk mai ve. Kigingkhol cih a mun lian ah om cihna. Nambat thumna ah ken ci in ah adjective a kizang hi in, tua pen right, veritable, honest ci in ah, thuman cinten cihteh vai khat peuhpeuh ah thuman cintenna i cih pen kiginna mah nei zel hi ci. Kiginna mah. Tua ahih manin Hebru ten ah kiginkholhna i cih pen hih nam thum in ah verb tawh, noun tawh, adjective tawh a khiatna a tuam thum in ah bawl uh hi ci. Tua takteh Greek ten ah hih tawh kisai in ah prothumia ci in ah kammal nih kigawmin, pro a kicih naknak le forward, mainawt cihna hi a, thumos a cihteh lungsim, mind cihna ahih manin ah, a khiatna pen a lungsim mainawtsak cihna pen kiginkholhna hi ci. Kiging a cih naknak le bang a deihna hiam cih leh i lungsim mainawtsak in, i ngaihsutna, i lungsim pen tua munah va tungkholsak cihna hi ci. Va tungkholsak. Tun nasem tek hi cia thei dih veng. Susite bang inspection zing ciang nai 10 hong pai ding cih na theih nak vua le bel, zingsang na tun vua kipanin ah bang teng ni nom hiam ci in ah, a votna a lumna teh kei dingin a siang thei tawp a kithawi kei a na om uh pen, tua pen kiginkholhna hi mawk hi. Company nasem pawl bang zong ka laisai, zing ciangin ah company manager pang pai dingin ah hong en en dingin, hoih taka a pahtakte a za khangsak ding hong ci lian mawk leh na kigin dan uh na sia lo dih ven. Hong en dingin ah ka laisai, a muhna tungtawna a za khangsak ding hi. Nai tha, nai 1 ciang dollar pek 1 le pia 50 hong behlap ding hi. Tua a kigin dan a man teng ci lian leh na om dan uh pen bel, ka laisai, lawmte khawng en giaugiau ding. Tanzung i lut lai-a mi 60 bang tanzung lut in, ki en giaugiau, kuate ngah tam maw ci, ki en giaugiau dan uh, ki en giaugiau ding nei ve vua. I lungkham mahmah kiginna i cih pen bel ka laisai hi mahmah lo. Tun Covid pa mah inn ang pai leu cin, Mangpi bawlung suih kiginna mu ding na ve vua. Dena dian cih khawng ma dia olzia ding pen, tua a lupsa a khe a lap tohte, a khe zang luasa i cianga tua taka sik tum nih koih ni taka kaisakin tua tawh lawmpa a zingsang sima a lam to din mawk. Tua pen ken bang ka domte domhak ka sak mahmah pen, aman a khe a a lang tuaka koih vilvelin tua tawh lam to lianlian, tua pen amah kiginna. Tua sik tum zingsang nitak sima a lap toto tak cianga, bawlung khawng a suih tak ciang a lawm, a gual mai-a a tai zauzau zawh nading vua, amah inn ah kiging khol. Bangbang i ta leh Texas Road ah sa em va ne dih ni e ci leng, parking pai lo ding ci lian mawk. Bang hang? Ka tha hoih kenteh ci mawk. A bawlung suih ding pen kinak gin luai cianga Sa em khawng ei ai duh mahmah pen lawmpan ne nuam lo bang, thau khak ding lau in bang hiam cih leh thau le tai hat lo ding ci mawk. Tua bek hi lo hi a, sikzawl, sik tumpi khat. Hih lai-ah khai nidanga Kawlbawngte Tonsima kizuakte gawla antang i papuak bang velval zoi a nei ve. Kawlbawngte i Tonsima antang i papuak bang velval in a kheu a kaisakin a lupsa i cihto in, lama i cihto in. Tua pen nisim. Nisim. A tua cih mah banga tunung bang bawlung va suinah goal thum man khum lian ahih cianga amah zong cih dan siamin a kisuihna khempeuh man zaih loin, video zaih loin tua a khupna lian teng zaih se. Pa, hi en pak sin aw, hi tomno khat cinah TV mai-ah hong ensakin. Aw, na sia mawk mai. Hih lai-ah Kawlbawng antang puate na bat kei sa manginah hih lai-ah na tai taktakte thupi ei cia a kiginna kei bang na sia sa lua a uk dan. Kiginna i cih tun biakinn lawmte bangin siate khawi lai hong pai omte siate bang kem cia no BZCC pawlpi pen na standard khat uh sang pian sim ve aw ci. Na standard khat uh sang pian hi. Maw, pawlpi mite khawng, khawng nektaih khawng silh kei, a kua zaw a pastor hiam cih tel loh ding phialphial om veu tawng ci. Tua pen kiginna nam khat hi mawk. Kiginna nam khat hi mawk. Tua takte dena i lam bang lian pen tua khutlap phamawh kisa lo. Veilamet phamawh kisa lo. Taklamet phamawh kisa tua. Kivei in a kipei cih pen tua kipei lian pen kipei zawh nading pen lungsim tampi tak piak kul hi ei. I nunglam kimu velval mawk ei cia maw. Kimu velval in kigin zek pian khat kul lo inah tua bang hi zo vet lo hi ei. Tua ahih maninah i kigin nadingin i kawng khawng zaw kisau le gak zek kulin hih ciang khawngah bombi suk lawng pen kesukin kiging in tua khawng tua lam ci bang baih lo veve. Kiginna dingin i puan khawng zong gak limtaka hih sitset kul, kawng gak zong khawng zong gak kul, khedap khawng zong limtaka bulh kulin kiging cih pongpong pen zat theih pah dinga om cihna hi mawk hi. Zat theih pah dinga om. Dena i gengen Lai Siangtho sang kai cih khawng zong a khiatna bang Topa a dinga kiginna khat hi lel mawk ahih cianga tua Pasian a dinga a kigingging khat pen in a kisap leh a gen ding pen a kiging lote sang hong nei zaw deuh ding cihna hi pah. Tun 96 May kha 23 ni hiam khatin ka lawmnu Haicin pana a valate hong tung lianlian ta. Ka kawmvang a huan khanga amah lampi ka huan khang lampi a paito diu dia ciah ken kawmvang pana a inn pua va dak ding la hong kiciammuih lo ding ci thei ka cianga inn pua bel dak la kawm khawng khat veivei. Ta inn khawng ahi loh khawng nop peuh mai tua kidak hiuhiau thei in maw. Ta inn khawng hi le kidak ngam het lo di paden pauh pan va dak le na mi nong mawhsak se deh cia cin kawmvang singsing a cia tua bang pana lawmnu hong paito ket le huan khangah mah zong hong paito valval ke. Tua pen tun 96 kum May kha 23 ni hong paito velvel. Inn sungah kei zong a ready sa na om sitset. Kiging. Sumpi bang thangah lo kisa kei kiging. Kiging. Lawmnu kongkhak hong tung lian. A bangmah dena en sim lo dana ka laino tung ta maw tun. Va ci. A zia pek pana i gal muh sai ve. A tua bang dana phone om bel hi khol lo cia tun tung ta nung ei cih bel kizasak bel hi khol lo bilbel. A hiang tua niang tung ding ci pen a pai vua i thei ai ve. Amah kizaksak ci om lo cia maw, phone te om lo cianga tua niang tung ding ci hi ziau lo. Tuate na ngak ngiungeu, na ngak ngiungeu. Nidanga, nidang khawnga i neu lai khawng pen a phone la om lo thong mah, a Facebook la om lo, a Messenger la om lo thong mah i cianga i nu i pate khawng khualzin leh a phone tu setin hong tung kuan ta nu ngei ci lo mawk i cianga ei i kigin pen zingsang i thaw a kipana nu le pa dawn dinga khuanawl a kiging phei khin ta hi mawk. A bang hun hang tung ding cih kithei lo. Ai cia a nopna khat bel khuanawl ah i pate i nute khawng Kawl pai in khuanawl a hong tun ding zingsang tung a kipat i ngak pen nitak dong khuam bialin tung nai lo ci khom thei lai mawk in kigingging mah hi. Ang tua i kigin teng khawng mah nuam hi se ve. Pawi khawng bawl leu zong maw, i kigin khawng teng mah a nopna om. Tun i khawmpite, nupite kithawi zia ding khawng pen kithawi thawi, kithawi thawi mai ding uh. Nen leu cin papite in tua sung i lungduai kei leh hong baih lo ding. Nupite pen tua khawmpi a a pai ding uh pen thum vei bang kik liang ding uh ahi ve. Hong kian ding uh in tate kik ding in tate a van mangngilh dan khat a kian leu limlang mai thum vei bang ding ding tate hong pusuak pan ding uh bang. Ama tua ama va dinga tua teng a thupi luai ta. Tuate kiginna thupi photphot le lawhcinna thupi hi ei. Kiginna gina lo pen lawhcinna gina cih bang thei lo. Tua ahih man ute naute, biakinn i pai ding ciang zong paito zaumang cih sangin kiging sinsen dingin, i sam khawng mah hiat dingin, i puan khawng mah laih pong dingin, a zani a cih bang hi lo dingin, a kibang phial zonga tuni a khat omsak pong ding. Tua tawh kilaih ding kithawi in pai lek i lungsim khat no suak in tuate Pasian thumang dinga kithawi pah linlen dingin hih lam khawng pana a mai a cih le zong a pai pah ding kiging dingin, thu ngen ni a cih le zong tia puaksuk pahsak dingin, la sa ni a cih le zong a diang pah dinga i lungsim pen minsa na kiging khin le hang hong kigen bangbang pen ei a dinga namtui hi mawk hi ve. Ei inn pana puam cih taka puam a pai mawk i cia khat veivei pen hih taka worship la da dawng thum dawng li in hong minsak zo loin sial laklawh khawngah i ciah takteh i van gik thei ahi ve. A inn pana minsa a, a kigingsa na pai lenlen le hang i sunga thu le la khat peuhpeuh pen ei a dinga hong namtui ding ahi ve. Halleluiah! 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 Tua ahih manin ah zi nei i cih khawng zong pen amah kigin pian kul in, ei bang inn sung inn pen bel lui lo mahmah i cia cin laibu tam bilbil ahih cianga laibu a kang a vom lam teng zang lo a kang teng tawh inn sung khempeuh buh man huan in tua tawh ka inn sung khempeuh laikang ka bel ahi ve ka zi neih dinga. Ka lawmnu hong tun takteh inn sung pen tang zihziah ahih cianga a man hau hong sa lua. Bill Gates se nang mu hi mai. Kal khat khit takteh tua a buh man teng keu ahih cianga a laikang teng kia. Original tungsuk. A tua tak cia va ciah ding cia la lem nawn lo ahih cia maw. Ei zong na kiging mahmah sam, zi teng tung ding cih pen inn sung khempeuh i puahpuahna ah khat veivei sanggamte bangin phamawh kei ve aw, tua na kitheihsa uh lel ve hong tu nang phamawh kei ve hong cianga tua vai tun tung lawm lo inn sung vom phelphal lakah a lut ding kizo lo i cianga inn sung khempeuh laikang na belh. Hi photphot. Ka kigin dan bel tu bang ka ngaihsut teh tu bang liang valval kul ding maw ka ci hun tam peuhmah hi ve. A yang tua laitaka kiom thei lo. Bang i zi teng tun ding pen maw kumpipa hong tun ding sa i a di thupi zaw photphot. Tua ciang kinak gin lo mahmah. Tua hang amau zong a lungkim ci taka kim hi pah. Guai, mi khat in hong hawh ning ei hong ci dingin no na kiging lo dingin inn sunga hih lama nau tawh dap pha, hih lama nam ding, hih lama lupna lukhap khawng nam, hih lama puanten khat khawng, hih lama lawngpen khat khawng nam, inn sung khempeuh ah tua bangin na om zihziah leh hong hawh leng na ten. Aw, hihte pen ahi ci tawntung hi ding ahi ve maw, hong ci ziau ding hi mawk ahi ve. Pah ziau a maw? Kiginna lamdang khat gen ning ei. Tedim ah Ningsan a kici ka khuapihte uh, amau Tedim ah, ya, tua Kamhau tualpi lam ka sak lian a nidang a tengin 80 le, tua pen ka gen pen 87 kum lian hi. Ningsan a nungak la mel hoih mahmah maw, sammet saiphuan lai maw kaih cianga, a sammet saiphuan mel la hoih lo peuhmah. Lawm hau luai cianga a lawm ngaih khatin tua ni-in ah a nung ne ni ngei no in ah cih gen khai tam maw? Tua leh a gen kik lian uh ka zak na bang gen leng. A Ningsan pen amah a lawm ngaih pa pai ding mawk a cia cin voksa tawi nih lei uh. A innkuanpih teng hopih. Voksa pen sabuai tungah lui ding. Innkuanpih teng kuan man ne thei lo ding, en giaugiau ding. A lahpiah ding tai tua pen maw? A lahpiah ding tai kuan man ne thei lo ding cin. A voksa kilui, innkuanpih teng ci tom hoih suk zel. Tua tak a naupang teng bel a pualam a taisak hi tua amau teng maw, ulian cing teng a tua cianga tua voksa pen nasia lua lim lua bawl. A hiang a leng na pa bek kinek ding a koih, amau innkuan teng na kiho khin, kuan man ne lo ding hi maw? Bang hang? Gaisuk pah kha leh lem lo de cia maw. Kiginna thupi lo mahmah, kiging hi mawk. Kuai? Khual khawng i va zin ciang, khamtung khawng a cialpi bawl dia va pai, na kiging le na kiging lo pen maw, khanlawhna a tun dan zong kibang lo hi. Kiging tintena thungetna khawng mah tawh a na min kei, thu bang a na ngen ngen, hong a papte khawng khiang khawng mah a zong khanlawhna revival hong tung baih pah mawkin, a na kiging lo a, ei khawng pum muan lel pong a, sia teng tung le lem lel in te ci pong khai khat a hong ngak bawl te khiang khawng ah khanlawhna tung het lo mawk ahi ve. Tua ahih manin tun zong Pasian in eite tungah na lamdang sep nadingin ah, ei a mimal mahmah Topa sungah kiging khol ngiat ding hi hang ei. Halleluiah. Tua ahih man kiginna i cih pen nakpi takin thupi. Tua hi leh bangci kigin khol ding? Nambat khatna ah sim dih ni ei. Thupha sang dingin kiging khol ding hi. Tuni a i kigin khol ding thu khatna pen a thupha sang ding hi liuliau ta. Topa nang tuni na lunggulh thupha khat hong pia ding a, a kiging ding hi ta na hi hi. Amen. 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 Pasian thupha sang dingin kiging in. Topa biakinn na pai ciang zong Pasian hopihna kammal thupha i cih pen maw, van le na hi biam buam pah masa loin kammal hi ei. Thupha taktak pen kammal sungah om ahih manin ah, Pasian thupha sang dinga kiging in. Topa kammal thak a sang dingah kiging ngiat in. Pasian hoihna a mu dingin kiging in. Pasian thupha sang dingah kiging ding. Thupha thak ngah ding kiging ding. Tua takteh i kigin ding bang leuleu cileh, Topan thupha hong pia hi ta hi teh, tua hong piak thupha tung a lungdam ko kik dingin zong kiging pah in. Lai Siangtho sungah lamdang ka sak Hezekiah kumpipa ci nadinga a sih ding thu kigen, thu ngen, a dam nading thu ngen. Tua takteh Topan bang ci ta a kammal sungah, tua hi leh sih ding nga phet lo na hih leh hong damsak ning in. Ni thum sungin mualtung kahto a lungdam na koh leh kum 15 hong behlap ning ei ci mawk in. Thungetna tawh Hezekiah cidamin lungdam kohna tawh khansau ding ahih manin ah, tua hi leh Topa thupha i san takteh a bang hih dia kiging in, lungdam a ko kik ngiat dia zong kiging pah ding hi hang. Lungdam a ko ding. A thum beh dingah kiging lo ding, a tau beh ding kiging lo ding, lungdam a ko dingah kiging pah ding. Khut beng ding ni, halleluiah, halleluiah. Gentehna in ah, tate lai on ding thu ngen in hong ongsak. Tua khit takteh a on teng tua dingah a ngeina dan a tuat, a lungdam ko ding mangngilh. Ahih kei leh nasep seu dingah thu ngen kei, Topa nasep khat hong pia i ngah takteh a lungdam ko ding mangngilh. Ahih kei leh gentehna bangin ah sushi sai bang deih kei in thu ngen kei, Topa in hong pia in hong piak takteh a lungdam ko ding mangngilh. Ahih kei leh nasep khat, company nasep khat peuhpeuh thu ngen, Topa in hong pia in hong ngahsak teh a tuat vangah lungdam ko ding khawng kulsa lo, thupi sa nawn loin, i nget laitak a la thupi sa lua, kap dek liang, ahi hang thupha i san takteh hi leltak mi ngah lo hi kei va ci pahpah kha i cianga, tua i lungdam ko ding i kigin loh manin i ngahsa thupha pen kizom thei lo den hi mawk hi. I ngahsa thupha sauveipi a kizop nading pen lungdam kohna hi ve aw, a step khatna. Halleluiah. Thupha sang ding kiging in. Tu laitak nang bangmah hi lo. Bill Clinton in John F Kennedy, John F Kennedy, Abraham Lincoln maw, John F Kennedy maw, tua lian tegel kua hiam, tel lian keng in. Bill Clinton in a tan likah lai-in ah kumpipa len in, Bill Clinton i let pen John F Kennedy hiam, Abraham Lincoln hiam, tua gel pen confuse pak in. John F Kennedy zaw maw? Ni khat ni ciang kei nang bang nuam ing ei, cih pen a tan likah kuma len lian a gen hi ci mawk ai ve. Kei nang bang nuam ing ei ci a len lian a gen lian pen amah zong kumpi in Topan koih to lian hi. Guai, tuni a na dinmun lingliang khawng pen den ciang na lungdam koh ciangah inntek thugen nadinga Topan hong kaikhawmkhawmsak hi cin ngaihsun inla. Halleluiah. Khut beng ni dai. Halleluiah. Halleluiah. Tuni a na dinmun khawngte, tuni a na leibat neih khawngte, tu laitaka na sep na seu khawngte, tu laitaka Na mawtaw khawng hong sia pahpah, na bawl khawngte, tu laitaka naitha khawng na deih banga khang pha lo a, ngakngak a, na lungkhamna khawng, tu laitaka na vangik neihte khawng pen den ciang lungdam na kote inntek thupulak nading a kaikhawm hing cin ngaihsun inla, kigingkhol in. Topa ding kigingkhol lihliah lel in. Kigingkhol in. Pasian in nang pen a thupha sang dinga Topa in hong koih hi limlim. Tuni-in ah message masa pen ah hong zui dih vo. Tuni-in Topa thupha a sang dingin ka kigingkhol hi. Tuni-in Topa thupha a sang dingin ka kigingkhol hi. Khut beng ziahziah ni ei, kipsak ni ei. Halleluiah, halleluiah. Ka khuaphawk lianteh khua ka theih ciang tan kum 6, kum 7, zani ka gen, Siapi Khup Dal i a kituiphum kum pen kei ka tan langkah kum lian ei cia 77 kum. Tua khawnga i tua 77 kum a thute pen tu dong thei suak lai sam ih cianga ka tangthu ka kante kei le ken ka theih pen 77 pan tu dong thei to kai ve. Ang tua masiah pen bel naupang lai ni thei lo hi. Ka nu nong gen masak pen pen bang gen hiam cih leh, Khaipi aw, nang pen maw, na suah ma peka maw, Pasian nasem dinga kong ap uh, kong piak uh, Samuel banga kong piak manin ah, thudang ladang peuhmah nang sem thei lo ding, nang Topa nasem dinga na suah ma peka hong ki-apsa hi aw cih pen hong genpihpih mawk ahih cianga ka lungtang sungah tua Pasian nasem dinga kigin pah lian ding pen ka khuathei a kipanah hong om pah lian. Hong om pah lian mawk ahih ciang, nute paten Pasian nasem ding hong ap pa cih mawk pen kikhawm leng zong hih lai-ah a masa penpen a tut lo a ka lungkim thei lo pah lian ahih ciang, a masa hih lai-ah a tut inteng mawk ahih ciang, Reverend Khup Khen Thang pai takteh hong en en, hong en en in ah, inn tun teh ka pa kiangah, Lawm Thang, hih a mai-a tu tentan pa na tapa maw? He ci. Hih pa Pasian na semsak o cih pen ka neu a, Pasian nasempa pa Khup Khen Thang in, Reverend Khup Khen Thang in ka pa ciang a gen bang ciang, kei pen a kuang hilh zong hi khol lo khat in ah, ka zak hih lai-ah tam lua ahih cianga nang pen Pasian nasem dinga kong ap uh ahi aw cih kammal za mun lua mahmah ka ciang, tua ka zak kammal in kei hong zen in ah, Topa nasem ding hi mawk ka hih leh ci-in ah kithawi den keina khat, kigin den keina khat Topan ka lungtang sungah automatically a hong lutsak khat om mawk hi. Tuate i zak kammal khawng nak thupi hi ven. Na zak thu khawng pen mi gensiatna bekbek, mi langgenna bekbek, Pasian nasemte khawng a khel a veta gensiatna bekbek na zak leh na khanggui sam hamsia zo ding. Tua bekbek in nang na lungsim hong zen leh, tua na lungsim hong zen in Pasian nasemte muhkhelhna nei dingin, tua na muhkhelh sangin nang tungah lauhuaina tampi hong tung zaw lai ding. Ahi hang na zak thu pen Topa hoihna thu bekbek na zak a leh, tua na zak thu in nang hong limcisak dingin na nuntakna hong thupha ngahsak ding. Zani in ah ei pawlpi sung mi khat maw, kua hi maw khat thei ka, zani hong dong khat. Siapa, na khangno lai na khua va lawm ni het kei ni teh maw hong ci ziau khat om ahi ve. Na khangno lai na khua va lawm ni het kei ni teh maw hong ci. Nei kei mah ing. Bang hang? Tua i zak pen, i nute thu pen Topa nasem ding kammal kiza in, tua tungtawn pana i nuntakna piangthak baih banah i kithuahpih khempeuh, i lawm i gual khempeuh a zu duh pian, mi tawh kitot a uk pian teng ahih cianga, ei a tua lampang na lawp lo bilbel ih cia, tua cianga lawm zong kinei lo pah takpi ahi ve khua. Tan 5 pana khual a sang kikah tanto suak hi-in, i ciah sunsun teh lawm cih khawng om loin, ei bek om lelin lawm le gual cih zong om khol loin, ahi hang tun mi gina lo lawm ka neih loh mahmah tun ka lungdam hi. Mi gina lo lawm a nei hi leng i nuntakna sawtpi in ah buihsum khin inteh. Lawm kinei khol lo lel mawk mai cianga khua ciah i maban ding bang biakinn pai hi lo. I pa tawh kithuah, i nu tawh kithuah, sanggamte tawh kithuah in biakinn ah pai in Pasian thu ngai in, Sunday school mantakah kah hi lel in, tua val lo buang khua sungah buaina om peuhmah lo. Ka nute ka pate in bang gen hiam cih leh, sangka ka pai dingte 89 kum takte ka pan, Khaipi, na tungah ka lungdam ei. Khua sungah zukham a kitom a mi sukvak tovak ta leh, tua lakah ka tapa a pa tam cih ngaihsutna om het lo sa a nong omsak ka lungdam hi hong ci mawk hi. Khua sungah mi kitawng a, awng a, hawk a, kap a, si le nai a kitokte lakah ka tapa Khaipi a pa kha tam maw cih ngaihsutna om lo dingah nong koih mahmah ka lungdam hi hong ci ngeungau mawk hi. Topa dinga kiginna i cih pen ute naute, siampah, theipah, telpah, pilpah hi kei ve aw. Ahi ding munah om lillen phot ding. Om lillen phot ding. Tu laitaka na naitha khawng a tam lo hang, dente na ta na tute millionaire, billionaire suak ding cianga sai khawng na thuh dingte zong hih diatdiat pian ding hi teh. Lam khawng na pai ciang zong zawngkhal pai lo ding, angtang taka pai lenlen dingin a thupha lianpi tawh pai dan a kituat ding hi teh. Halleluiah! Halleluiah! Topa maipha na phat khawng ciang zong pawta pawdana hi ngei ngai lo dingin lungdam taka phat letlet lecin, vanleng siktawi 40,000 val, van mong khat pana mong khat, lei mong khat pana mong khat a dom zo pa in nang pen hong dom zo lo ding ahih ciangin ah, tua hong dom zo ding pa na pahtawina sungah thupha sang ding a kiging in. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Zangkong ah visa vai a, kum 10 dektak thulkai a, passport zum a kivei daldal zel, tanzung zum a kivei daldal zel, lungkhamna lungneuna bekbek tawh om. Ahi hang ka kiginna pen bang, ni khat ni takte USA pan Kawlgamah ciah lenlen hong om dingin, Zangkong airport khawngah khuadak dingin, lawm gualten hong dawn dingin cih khawng a kei na kiging kholkhol mawk ahih teh, Topa in zong a lungkim hi inteh, vial 21 vilvel America pan ko inn lam va ciah khin ing ei. Vial 21. Ei teng lakah vial 21 ciah teng khut lam si vua. Vial 10 ciah teng khut lam. Vial 5. Vial 3. Eh, Sumpi, nang vial 3 maw? Vial 2 lo maw nang? Vial 3 maw? Vial se hi pa. Vial 2. Vial 1. Hei! Vial bem. Mailam ciang Full Gospel te laikhak Zangkong awging ka simteh a masa penpen ah nidanga tuma kum 20 lai-a pawlpi siapa Sia Mung Tawng USA pan hong tung hi ci hi den kei. Pai kik hi, hi den kei. Hong tung hi, hi den kei. A lai mai masa penah. Nu aw, Sia Mung Tawng in America pan Kawlgam pen huan khang a maite lawhzah in olsa zen ve ci kai ve. Aw, tua laitak ka en dan. Topa, kei zong Sia Mung Tawng dan in ah Kawlgam pan America, America pan Kawlgam ah a kileh ziahziah dingin cin na kiging kei in. Topan tun vial 21 va ciah khin ka hih teh, tua zong a thunau tang lo khat a a na ciamteh veve kai ve leh. Kei nuai-ah, kei zom ah, a nawh ciah penpen Sumpi hi lian. Lawmpa kigin den ve, nektai a bulsite lawmpa vanleng pai dia bang tai ven. Lawmpa vanleng tung tuang dia bang linlen bek hi ven. Kiginna, halleluiah. Pasian ompihna thupha ngah dia kiging ding. Pasian maipha zon ding ciang zong mawk zon lo ding. Tua Pasian phatna kammal sungah, ai ke Pasian min phatna kammal sungah Topa maipha ka zonna ah Topa kei a dingin bang thupha bang hopihna hong nei ding hiam ci-in ah ama hoihna mu, a mu ngiat ding a kiging sitset ding. Kuai, thu na nget uh ciang, thu na nget khit lian uh takteh tawmkhat mitsi lai unla ngaihsun leucin, Topa in hong lah ding pawlkhat, na thunget man uh kho ciang mitsi lai cin, hong lah ding pawlkhat hong suak denden om thei ding hi. Thungen deih tak a khitui luang dia thu ngen. Tua mante tawmcik khat mitsin dai dide leu cin, tua sung na lungsim vuah, na mailam ding vuah a piang ding pawlkhat Topan hong lak detdet om ding a, tuate pen hong hopihna hi pah hi. Lungdam taka muak ding mawk hi. Lungdam taka muak ding. Thupha sang ding kiging ding khatna. Nihna, Jesu mu dingin kiging ding. Jesu mu dinga kiging ding. I pate khawng, i nute khawng khualzin hong ciahteh i lawp dan, i lungdam dan. Jesu hong bawlpa mu dinga kiging ding. Hong itpa, hong vakpa, tavuan hong lapa, i vai ding khempeuh a veka a thei, a nei, a vanzo dingpa. Biakinn ah nong pai ciangin ah Jesu mu ngiat ding hong kiging lecin, na vai khempeuh a veka ama tungah a om hi, mi mei zin hi ve aw. I vai niam vai sang khempeuh a veka a vanzo dingpa tawh a kimu dinga kiging ding. Bangalore ka tute uh sang lai sang kah tua takin ah nga om in ah, zan hala kiho. Pu aw, sangkak sung nasep na zong nung ei. Aw le, ka ci leh, nasep zon nading sum kisam ei, ci leuleu. A tua sangkah sunga cih bek hi lo, tua a nasep zon nading sum cih bang om toto lai ding maw ka ci leh, a tua a kuan hong pia mawk ding ci. Nasep zon nading sum kisam, lan seh ding. Tua leh bangzah kisam ding hiam aw ka ci leh, tu na ngai le amau a nuih na za mahmah de ve. Na nute kheng vaikhak ve vua, tua no sangkah nading a veka ko hong sikin, a tua na nasep zon nading zong ko hong sik lai ding ci om ding. Na nute kheng vaikhak lo ci de ve. Na pate kheng vaikhak mawk ve vua, na innkuanpihte uh hi ven ka cih leh, vaikhak le vaikhak lo kibang ei pu, hong ci ziau. Vaikhak le vaikhak lo kibang lele pu aw, hong ci san ziau. Aw, ka tute pen maw, sum kisam kei le hong hopih vetvet lo. Sum a kisak ciang pen pudung padang sa a vek vua, phit mun liang hiam cih nop huai vo. A lai-a tu keziahziah, keziahziah, ging ziahziah, ging ziahziah. Aw, na nute kheng vaikhak mawk ve vua, tua no nasep nading buang vai ngen vo. Tua no na sangsap ding uh, ko innkuan hanciam thei tawp a hanciam a, tua no nasep nading lawmlawm no, na nute kheng vaikhak ve vua ci leh, vaikhak le vaikhak lo kibang, hong cih lian dek teh, tua ka gen ka lungsim hong suak lian ahi ve. Aw, Pasian maipha zonga biakinn khawng i pai takteh, i pai le i pai lo a kibang pa kiangah a kipai dek lo mawk a, na khempeuh tavuan hong la zo ding pa kiang a kipai mawk lo maw ci ngaihsun lian hi. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah. Tua zang muang mawk na hi vua leh, tha kong san ngel kul ven ci-in ah, a lan sei ding nangawn uh tha san khak in tun, tui sangteh video khak ziahziah, nasep mu ungin, a hiang tun sum hong khak na cia pua ko, tun breakfast ne zo lian ung e cia, breakfast hong khak leulau cian. Gen le gen loh kibang lel hong cih lian uh pen, aw, ahi mawk mah. Mi khat tungah i haksatna khawng va pulak leng, pulak le pulak lo a kibang na tam peuhmah mawk in, a hiang Jesu kiang pulak leng a veka a vaihawm zo ding pa hi mawk hi. Tua pa pen ahi ve, a maipha zon pe zon kei. Cih dan om vet lo lianga, tu ka laisai. Nute pate tung ka lungdam dan. Tuni a Sunday school teng ka va et leh, "Is it everybody here?" ka cih leh, "Yes." "Is it everybody here?" ka cih leh, "Yes." Mun khat ah, "Is it everybody here?" ka cih leh, "Two are missing," ci lian. Nih hong pai lo lian. Tua pai lote bang hang hiam ka cih leh, a nu le pate a dam lo na hi mawk in. Nu le pate a dam sinsente i tate pen a pelh hong om lo lian ci ka muteh, ka laisai, nu le pate na thupit dan uh pen, bang hanga na tate uh 12 lapsak lua kisa a, Pasian thusin dinga biakinn hong puak mawk na hiam cih leh, a thupha san ding uh mukhol lua na hih ciang vua, thangah lua hi zen na hi ve vua. Thangah lua. Nungkum bang hi leh 12 a kipan ding pen nitak nai 1 khawng kim pan thei dih ve. Khat veivei. A hiang tun pen bel thathak khat lakna khat nei mawk i cianga, kei zong kam nak leh 12 le minute 10 lian cianga ka va check lian den pen na tu sitset uh, bang hang, nu le paten a hun lap taka puak hi mawk. Puak kei kei leu cin naupangte mau khiang pai thei leh khol lo cianga ong tung lo ding hi mawk ahi ve. Tua ciang tu naupangte ong om kei lian leh bang hang ai tam ci kan liang, a nu a paten damlohna vai khat ahih kei leh emergency khat a nei lote peuhmah naupangte lai kim cih lian mawk pen, tua pen ahi ve, thupha santak kong sakna. Thupha santak kong sakna. Topa ding a kithawina limlim thupi. Halleluiah. Topa maipha i zonna i kithawina limlim thupi. Halleluiah. Tua i tak ciangin ute naute, Pasian Jesu a mu ding a kithawi ding takte, tua i muh ding pa pen i vai khempeuh a nei, i vai khempeuh a thei, i vai khempeuh hong van zo ding pa. Leitung pen zanin ka khua uah ka tute khat uh, ka tute i, ka tute i tute, ka tusawn, tusawn sawn. Tusawn sawn hi lian mai ve. Ka tusawn sawn khat uh, naupang numeino kum kha 9 pha khat, tauleng pana zato kilak dinga faltangah bulfet ah va pai. Tuni va kilak, hoih lelei, ciah kik. A zing ciang dam pha lo, bulfet ah pai leuleu, tua lai-ah Suanpau tapa Doctor Piang om. Ai ciah tua lai va delh uh. A va pai leh simawk zania. Simawk in nitak nai 3 khawngah sim, nai 4 nai 5 khawngah simawk ahih cianga, a nitak nai 6 khit la kivak, koimah kipai thei nawn lo ahih cianga, zan thapai faltangah tampiuh a siluang. Ka lungnuam lo hopih. A koici dan na hiam cih leh, a nat gual hi ve aw. A tua bang ding sa lo, khatvei nia va pai in a hoih sang ciah sikin, hong nuam pha loin ka paipih leuleu vua leh a nih veinate hong khin mawk ve aw pu aw ci. Aw, ta thong aw a ci. Tua leh tun ciah thei lo mawk a cih leh, tun bukphil kitawn ding ahih cianga Lamka lauhuai maninah zingsang nai 6 ngak kul ding hi ci cian ahi ve. Zan thapai siluang tawh mi khua ah, mi inn khat ah, ut le ut lo tawh kisai lo omcip hi ta, bang hang, i gamvai hoih lo ahih manin. Lamen taka dam dinga ngaihsun ngeungau a, i paina mun zong leitungah sihna kituak thei a, i dam loh hun om thei a, ahi hang Jesu kiang pai in, na lamet loh zah dongin na lamdang tawh hong ciahsak ding hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Leitungah Sia Hang cih dan le sum va lei tua leng, tu laitak ka neih loh laitak uh hi ci den hi a cih daninah, khat veivei leitungah i lametna mun khempeuh pan zong lawhcinna kingah lo. I lametna mun khempeuh pan gualzawhna kingah lo. Cidam dinga innkuana pai lianlian kim lai. Motorcycle khatah naupua a damna lunggulh ah tai lenlen pen ciah takteh mi 30 40 khaka kiciah thei hi mawk. Ahi hang Jesu kiangah a pai mite pen a lawmte li bangin zawng liangah a paipih lianliante pen ama khe tawh a ciah letlet kika Jesu in koih mawk hi. Jesu kiangah pai mi peuhmah a kiginna sangin a nasia zaw in Topan lungdamna pia hi. Jesu kiangah pai mi peuhmah a kiginna sangin Topan damna tawh pia zaw hi. A kiginna sangin Topan lungnopna tawh pia zaw hi. Pasian biakinnpi ah kiging takin hong pai lianlian in na kigin loh thupha nangawn Topan hong pia ding hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Siavuanten cina a bawlte gilpinate a gilpi bek bawl a, gilpinate a sin bawl lo hi. Siavuanten cina a bawlte a natna mun lian bek bawl a, Jesu in cina a bawl takteh nam khat a nat le zong a pumpi bup a dam dingin bawl hi. Jesu kiang zuat tak lo mahmah ahih maninah Jesu kiang a zuat mite pen a pumpi bup dam. Sinna a gilpi nangawn dam. Tuamna a sin nangawn dam. Lungtangna a dekgui kham nangawn dam. A veka a damsak Jesu ahih man Jesu mu dingin, kiging dingin. Tua ama tung pan thupha sang ding bek hi lo in ah, denteh rapture ah aman ei hong dawn lianlian ding. Hih meipi tungah aman hong ngak dingin, ei pen leitung pana pengkul hong gin liantak ciangin ah, a sisate hong kikhel dingin, ei a hingteng zong mitphiat kal kikhel dingin, Jesu mu dinga va lengto diaidiai ding. Tua pen bel puanpak silsa in kei ka lengto ding a cih tua la pen tua dinga na kiphuak na hi mawk hi. Sia Thawn in a gen takteh tua pen sikhup a bang hi in ah, sikhup in suang manpha khawng hup belbal zenzen lo hi ci ahi ve. Ahi hang a sik khawng hoih khol kei, nimnem ek seu kei ta leh a sik nam teng hup in suang manpha khat i tahtang hup tuan lo hi ci ahi ve. A hup nam i hih ding thupi hi ci ahi ve. Jesu i hup nam i hih ding thupi hi in. Tua hi tak ciangin a mi in gina kei mahmah phial ta lehang, i sungah Jesu a na om nak leh tua Jesu in amah tawh kisai khempeuh a hup to ding mawk ahih manin ah, BZCC pawlpi mi khempeuh le tuni online pan a ngai khempeuh, Jesu in a vankim lai pan a hong ngak a, pengkul hong kitum ciangin ama hup nam a hi kim ding Topa'n thupha pia ta hen. Khut beng ni ei, tua khut beng leuleu dih ni ei. A namte kihup hi mawk hi. Nambat thumna, haksatna thuak dingin zong kigingkhol ni. Thupha sang ding bekbek a kiging lehang haksatna khat hong pai leh a kituk lian ding. Tu sung teng kei ka khan sungah bawlung en ngei lo penpen, ka mangpi un bawlung uk ahih ciang tu sung teng bawlung ngetpihpih in, bawlungte bang a siam le siam lo va thei ta kai tun. Eite siam bial ve cin, zani bang Liverpool te le kuaita tua khatte, tua a lelte kuaita mangpi, tua a lel a vomte. Southampton te. Southampton i cihte pen Titanic tembaw-pi hong kipatkhiatna khuapi ahi ve. Bang thei viau nong kaite a bawlung team khawng maw. Nidang a bawlung uk ngei lo khat vei zong inn lam khawng a en ngei lo penpen World Cup cih peuhmah leitungah a en ngei lo hi nang. Tuni naupangte uk ahih cianga amau i hehpihna kawm tawh a remote control pen ken bel news ngai nuamin amau bawlung en nuam ahih cianga tua pen kihawmbawl ka ciang tua i hawmbawl i tut sungah amau va etsak kul ahih ciang maw. Amau va etsak kul ahih cianga tua venin information bang va ngah tuam nong kai ve. Bawlung kisui inah khalai se. A kigin dan zatzat uh pen pawlkhatte pen exercise a ngah dan den pen a kung kilaih khit ciang hat semsem mawk ahi ve. Pawlkhatte kung kilaih khit ciang hat lo semsem cih pen a tu amau i kigin dan exercise lak kigin dan inah a na sai lo mahmah na hi mawk in. Ei pawl bel aktui dawndawn ta leng kihat thei mahmah lo cih pen i kiginna na sia lo cih mawk hi. Sia Thawn cih dan le aktui sial bang dawn in bawlung sui ding a lawmte nang na khawng phot lo ci kisui kha lo ci ti pawl dan maw. Aktui sial bang dawn keikei sese. Ai a, bawlung sui khuan ngah lo. Kiginna a pua pan et tak ciangah ka lai a Southampton-te a vomte ko ka pa ta kikham kai ciang ua niangtui coffee hai khat hi lian, Starbucks hai khat kikham lian. Tuang Bawi le kei a langah Mangpi a langah hi lian. Coffee hai khat lian maw. Tua a zozo in a tun i man ciangin a coffee zah bawl lian ding maw. Kibawlsak lian ding ci kikham. Ko pa tan lel hiau. Ko pa tan lel hiau. Bang hiam cih leh tua Liverpool te pen a tuk teng siam khol lo mai vet a den takte hong hat semsem, hong hat semsem mawk, hong zo mawk. A kiginna uh bang ciang hiam cih i theihpih loh hang hat semsem cih pen kiginna na sia cih nai mawk hi. Kiginna na sia. I pianthak khit zawh kum 10 khawng pha dingin, kum 20 khawng pha dingin lawp semsem, tha ngah semsem, lungdam semsem dinga Topa'n hong deih hi. Pianthak khit zawh kum 20 khawng pha dingin thadah semsem, uk nei lo semsem, biakinn tung zo lo semsem, Topa min phat zo lo semsem, Pasian thu lungngai nuam lo semsem, namte dingte in Topa'n ei hong deih lo hi mawk hi. Kong et ciang pawlpi mite bang tun i pawlpi kum 11 sunga, kum 11 huam sung kong et toh mangteh, i kithuah tung lai khawng sanga tu lam khawngteh Pasian thu sungah na lungdam zawk dan uh, Pasian maipha na zon zawk dan uh kong muh takteh pen na sung vua bel Topa bel nungta taktak hi cih pen za za khat gen thei mawk hi. Na sem gim mahmah, tawl mahmah ta leh biakinn pai dia i nak leh tuate peuhmah pau la pa koih lo. Pasian biakinn pai tangtang, pai tangtang. I vai, lo vai, inn vai, lo vai, leiba thangba vai, inn lama nu le pate vai, dam loh zawngkhal vai tampi om ta ding hi ta leh Topa maipha zon ding a i nak leh tua khempeuh nusia a Topa maipha i zon tantan mawk pen i sungah a nungta lua khat om cihna hi mawk hi. Khut beng leuleu ni. Halleluiah. Kiginna, hamsatna thuak ding, kiging ding. Mundang pawlkhat bang a nen leucin a pate khawng si in, a nute khawng si in ah kha khat khat kikhawm lo mi om hi mundangah. Ei ate pen pate bang si kei, nute bang si kei ta leh Pasian maipha zongin a thangah Topa sungah a lungdam pen a pa mawk hi cianga i kha tha limlim Topa in hong ompihna kitel hi mawk hi. Hong kidong taktak henla teci hong kipangsak le i vangik i gen ding tawm het lo napi in mi mai-ah a vangik nei lo banga om thiangthiang cih hong pen vantung misen a Topa maipha zong hi mawk hi ve. Haksatna thuak ding, kiging ding. Lamto i kah ding le a lamto kah zo dinga thasan pah ding. Lamphei pai le lamphei ah thasan pah ding. Mawtaw i cih khawng zong, mawtaw gear khawng bang pen maw, gear 1, gear 2, gear 3, gear 4, gear 5. Om takte special gear om lai maw, ka hai mual mawtaw te bang special gear om lai ve. Tuate bang haksatna nawk zo dinga special gear a kithuah. Laitui khuataw khawng pen special gear tawh nu aw, nu aw a cih tawh ngaungau na pen tua hi ve. Hih lai-a hih taka i mawtaw zatte bel a special cih takah gear 1 khawng zong zat nam ve lo. D hi den mai. D hi den mai. Ai ang, i mawtawte auto gear hiang nen vo. A gear sungah 1, 2, 3, 4, 5 ciang bang om hamtang hi ei gear. Lamkawi, lamto a khauh om le zong hihte a kilaih ziahziah thei din. Ko inn lamah mawtaw hawlhawlte pawl pen a buaihuaipi khat ka zong san pen ahi a auto hiang ko a gear laih nuam pongin khoih khoih len len khoih khoih kha. Kan kuanpite in a nang aite laih laih kul ding ahi maw, nang bang cia pa na mawtaw a gear thu thu na hia ci maw. Hi lo, hihte pen amah thu lecin mawtaw dam ding, a cidam ding hi. A damna luat bilom luat i zong san man hi lel sam. Lamkawi om leh na thu man kei. Lamto om leh tawm na thu man kei. A kuina khawngah a gear na laih man kei bang hang. A inn lamah a manual gear kizang ahih ciangah tua teng suk lai to lai ciah tua teng a kizong sang. I kiginna pen a thu ding a kiging khin ta. Ei ang hih lamah sin tawmte ka et takteh hih khut peuhmah a zang om lawi lawmte khawng hih ci ngiungeu zen. Ci ngiungeu zen. Ai peuhmah zang lo. Ei a pen hih takah zia khat na len kei leh i lung na nuam lo lian ahi ve. I bang ciah na zong sang lo khin. Kawlgama mawtaw hawl sinsa le America sintungte nen en lian a cin. Kawlgama mawtaw hawl sinsate a gear len, a gear pen hong len pah venvan ding ahi ve. Len pah venvan ding, khah lo ding. Hih lama sintungten tua gear pen khatvei D a koih khit nak lamah phamawh a sa lo. Tua hi cianga tua nai khat tai 70 bang a tai tak cianga tua auto a a chengnate pawl bang pen kei bang ka dip ko leuleu bang hang. A tuate pawl tua ken hawl ngam lo bang hang ci leh ka lungnuam lo. Ai hang hih lama sinten tua a chengna 70 le 70 tua a tai taite pawl amau tua pen nuamsa leuleu. I kiginna sa tawh a kinungta ta na hi mawk. A kinungta ta na hi mawk. Tua ahih manin ute naute, bang hanga mawtaw gear tua bang kikoih tentan hiam? Haksatna khat om leh a phul zo dinga kikoih ahi ve. Gear khat, gear lina hat lo zang. Tua takte lamto pian, gear thumna kithu. Ken Kawl bang hileh taito, sukhen ta gear thumna, taingen khangah gear nihna, gun pangah gear khatna. Lam haksa ta le haksa a nawk zo ding a gear a kilaih ziahziah ding kikoih mah bangin ah, i sungah Topa vangliatna pen maw, haksatna nangawn a phul zo ding Topa hong koihsa hi ve aw. Khut beng ni ei, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Biakinn sungah Pasian min phat a ka laisai i kizial ziahziah bangmah in ah haksatna i tuak tak ciang tuate a nawk zo dingin i sungah Topan a vangliatna hong koih khin ta hi. Nang pen Pasian gualzawhna a mu ding a Topan hong sehsa hi. Nang pen a kamsia ding hong kiseh cih bang hi lo. Nang pen Topan a thupha sang ding hong seh phiuphiau khin ta hi. Tua ahih man tua dingin ah lungdamna. Tua ahih man Abraham pen a kigin dan en dih ni. Topa aw za ding a kiging. Pasian mite zin do ding a kiging. A piakhia ding a kiging. Biakpiakna lui ding a kiging ahih manin tuni dong Abraham a kiginna tungtawn Topan thupha pia. Esther numeino nu, Judah mite sih khit nading thu kigen takteh, ehei, kei kumpi nam ka hih teh, kei bangmah ci kei lel ning in, ka mite a siang phamawh kei ci lo. A mite a dingin kiging, ni thum sung antanga thu ngen, ankuang kumpipa mai va lui, kumpipa kiangah ama kudai-a va thumsak ahih manin, Judah mite suahtak nadinga Esther numeino nu kiginna hangin minam buppi suakta zo hi. Nungzuite, Topa Jesu in kei ka va paito dinga, note tomkhawm teh Kha Siangtho kong sawl ding hi a cih takteh, nungzuite makai in mi 120 in Jerusalem ah inn dei tung nungah na kiging uh a, Topa kamciam Kha Siangtho na ngak uh ahih manin, mi 120 om kha om laitakin Kha Siangtho Pentecost pawipi ni in hong tung lian a, mi khempeuh Kha Siangtho in ompih lianin tua vangliatna tawh leitung bup a kilok ziahziah in Topan zang hi. Guai, guhkeute a dam ciang maw, daitakin dam ci lo hi ei. Guhkeute a dam takteh ging zeizai hi. Pentecost pawipi ni khawng zong maw, mi khempeuh Kha Siangtho tungin ah daitakin a om khinkhian ci lo hi ei. Kha Siangtho tungin mi khempeuh amau omna tekah meikuang bangin ah a lei uh kilok ziahziah a, Topa nasepna lianpi kimu hi a cih mah bangin ah Pasian min phatna khawngah zong nasia takin ah a so thei zai so dih mawk hi. Pasian kammal i ngaih ciangah bel a le ngai ni. Ai a, Topa vangliatna mu dinga praise and worship sung khawng pen bel i omna tek mah zong a tuang khawng tete tuang khawng i omna tek amen a ciang halleluiah ci zongin ah ka laisai i vekin mai tawi kim lo hangin i omna tekah tawmtek na phun le hang i sungah vangliatna hong kigawm dingin Topa nasepna lianpi tung dih mawk hi. Khut beng dih ni ei, halleluiah, halleluiah, halleluiah. A mai a mai tawi teng bek awngsak hi lo. I omna tekah amen, hei ha, amen, hi mai, hi mai, hi mai, Topa, Topa na ci bek lecin nang sungah om vangliatna le hia takah a nawl a om vangliatna a sungah om na kizom dingin tua pana Pasian nasepna mei hong kuang dingin cina teng dam ziahziah ding hi. Lungkham teng lungdam ziahziah ding hi. A gim teng tawldam ziahziah ding hi. Maban kikhak teng maban kong kihong ziahziah ding hi. Pasian Kha Siangtho nasepna pen, Pentecost ni a Kha Siangtho kibua nasepna pen tuni dong a deih mite tung tung tawntung lai hi. Tuni dongin Pentecost ni a Kha Siangtho vangliatna bang lian Topan a kisapna munah tungsak hi. Bang hang? A kiginna zahzah un Topan lawng lai hi. Lawng lai hi. 89 kumin ka khua vua kha khanlawhna revival hong tungin biakinnpi sungah mi khempeuh omna tekah a na got lua zom kei, pulpit tunga om teng lo buang, maitawi teng lo buang, omna tekah ciak pek a ciak uh leh khualzin hong tungten gunpi khang bangin na biakinn sung vuah huging om mawk hi ci zen ahi ve. Biakinn sunga hih lai-ah Topa min phat a, amau omna tekah lungdam a Pasian min a kiphat pen, nitak nai 6 a kiphat pen, zingsang nai 6 dong khawl lo a Pasian min a kiphat pen hong galzak a khuasung lutten gunpi khang bangin ah ngaih lo mahmah hi ci mawkin a vangliatna kilamdang hi mawk hi. Tua laitakin kei bang nupi khat in va tai vingveng in ah a puan laisan a singkuang tawngah va lakheh lianin mipi mai-ah khukdin hong cing khukdinsak. Ganhing banga hong omsak zen hih bang danin ah hong i cisak. Ka tungah puan laisan hong thuapsukin nang pen kha lam le taksa lamah lamsial dinga Topan hong deih hi ci mawk a teh cin. Ina a puan laisan neih penpen ka tungah hong bat in. Tua pen 89 kum hi na. Ka ngaihsutsut leh ka khua uh a dinga, Tauleng khuazang bup a dinga, kha lam taksa lamah Topan a makai dinga, tuni-a hong koihna pen tua peka a munam na nei mawk. A munam nei mawk. A yang thudangin ci gen leng haivai lo mahmah. Tua pastor zong ahi nai lo khat, hia taka mi mai-ah bokkem kam cih mawk pen tangval zi kinei nai dek lo. Ei le ei zong smart kisak mahmah laitak, i khuaitui pana khual danga tan 10 khawng i kah pen, i khuazang bup ah ei bek hi pai ciat tua kum khawng pen zong ei le ei zong saka tangval lai khawng pen a kismart mahmah zitzet hi na. Tua lai khawng taih khit a kibulh pah setset lai hi mawk veve in, puan khawng kang zitzet bek amah a kisil hi na. Tua banga a kisiangthosak mahmah a om pen tua khanlawhna sung ka va kidiahsuk zen leh tuni dongah kisik ngei loh ding Topa nasepna tampi Topan musak mawk hi. Tua khawngin na kihisak pulpul in ah, ui tui liakna bangin ah na na zahpih bawl mawkmawk leng, tua Pasian hong ompihna tampi tak kimu kha dek lo ding hi cih pen tel kai ve. Pentecost pawipi a Kha Siangtho vangliatna a tun tak ciang mi khempeuh dai khipkhep ci lo hi ei. Mi khempeuh ama omna tek panin Topa maipha zongin ah meikuang pen mite i lei-ah pai kawikawi in mi khempeuh a omna tek panin ah Topan lawngin ah nasia takin ah gamlumna om in tua sungin nasepna lamdang Topan tampi musak mawk hi. Pawlpi mite, kei ka ngeina hi khol kei ci kei un. Ka ukdan hi kei ci kei un. Kei nidangin ah ka laisai ka pawl ko, nidangin ko pawlpi ah tua danin zong Pasian maipha zong ngei kei un ci kei un. Kei sangin zong a zong ngei lo zong tam tuan kei nute. Ai hang Topa vangliatna muhna ding ahih nak leh, halleluiah. Mi khat lungdam nading ciang ahi lo. Innkuan khat lungdam nading ciang ahi lo. Beh khat phung khat lungdam nading ciang ahi lo. Khua khat ciang i lungdam nading ahi lo. Van le lei a bawl Topa, hu hong kawmpa, i vai khempeuh hong vaihawmsak ding pa mai-a lungdam a maipha zong cih pen bel tuisuak ziahziah leng zong a kitan lo lai. Topa mai-a kiletsak nading zong om vet lo, kiphasak nading zong om vet lo, zikaih nading zong om vet lo. Topan hu hong kop teng kawm, hih khutte pen den tak ciangin ah lei a suak ding khutin i lap theih lai teng ei a hi mawk hi. Hih khete pen den ciangin ah lei ding vive hi in, Topan a sungah hu koih cianga a koih lai teng hih banga a kitang zialzial thei mawkin amhuai hi. Topa sungah amhuai hi. Tua ahih manin haksatna thuak dingin zong kigingkhol ding, pua zo ding. Tua khit takteh Luka lian 13 a neu, a lian 10 le neu 30 a simkhawm dih ni ei. Note in na kawng uh vak unla, meivak vaksa in na om un. Tua leh bangteng i kawng gak ding? Koi munah i meivak vak ding? A kol piana i omna bangteng a om? I thungetna khawng a kolna om kha hiam? I piakkhiatna khawng a kolna om kha hiam? I khunlapna khawng a kolna om kha hiam? Pasian maipha i zonna, i phatna khawng i kol kha hiam? Bangteng a nang kol kisa, a kol teng tunin Topa min tawh gak kik ding hiam? Lungdam ko ding khawng kol na kisak leh gak kik. Pasian maipha na zon ding zah zong zo lo na kisak leh gak kik. Na haksat mahmah laitaka, na lungkham mahmah laitaka khitui na luang dapdap a, na thungetnate khawng a gah Topa na muh takteh ahi ding dan tuat lo ding, lungdamna tawh gak kik ding hiam? Gak kik ding hiam? I meivakte vak ding, koi munah vak ding? Lawh, a sang munah vak ding. A kawmah vak lo ding. Tua thupi hi. Tua ahih manin tun kiginkholh ding thu simte a vekin a sim ding ni, khat, nih, thum. Tuni-in phatna sungah bang hamphatna ngah dingin na kiging hiam? Nihna, Pasian kammal sungah bang hamphatna ngah dingin na kiging hiam? Thumna, Pasian sep ding bekbek ngak dingin kiging kenla, nang zong Topa dingin kiging in. Lina, kha lamah kiginkholhna exercise ngah mahmah sawm in. Ngana, kiginkholhna neite gualzo hamtang ding uh hi. i biakinnpi banah beng bante nong proof le hong proof ding i va nget a, i dipkuat ngeingai, ni thum sung pawlpi bupa Zoom pana hi likliak taka nuai hi ngah kei leng cia i dah mahmah lingling laitaka bana ten bang ci uh hiam cihleh, kum 4 sunga na pawlpi vua na 10% ngah zauhsa zian malang lak. Kum 2 sunga mimal kim innkuan kim i piakkhiatna 10% a list a vekin malang lak. Hong ci zen finance secretary nu kiangah nawh takin hong print deuh lawm tuate cinah, ei pen na zuautat nemnum zenzen lo mawk ih cianga bawltawm cih khawng la om peuhmah lo. Ahi bangbanga finance secretary na kem sinsen ahih cianga lawmnun hong print khia lian. Tua hong nget uh email hong lut lian, hong print khia, nai khat zong sawt lo ah khak phei mawk. Bana ten bang ci zen hiam cihleh, Louisville khuapi sungah commercial loan ka piak uh 500 val hi. Tuate sungah ka nget bangbang uh kigingkhol sinsen a, nai khat zong sawt lo a hong pia setset, document hong pia setset thei no na om uh hi, no bekbek na om uh hi, hong ci zen ahi ve. Bang hang ei kitua, tua cikin zuau om lo. Kem sinsen hi veng en a veka. America gambupa Republic bana lian penpen pa, President pa hong pai. Tua takah hong sam uh. Ka va pai leh hih America gama Republic bana lian penpen pa, President pa hong pai in, hih Louisville khuapi sunga ban khempeuh a, Republic ban khempeuh a, a manager teng tawh kimukhawm ding pai. Tua takah hih Louisville ah i lawmpa Sam in hong sam ahih cianga, a bang thu bang lai zen peuhmah ding cia ka va pai leh mipi lakah hong dingsak lian uh. USA gambupa President pa mai-ah hong dingsak in, Pastor Khai hong ding hen o ci. Louisville khuapi sungah commercial loan i piak, i ban panin 500 val in, tuate lakah in time liana i cih hunhun a nai khat zong zekai lo a, a hun laptaka document hong pia setset zo amau bek om ahih manin, tua hong lak nuam hi ing cia mipi lakah hong lak mawk. Bang hang? I kiginkholhna, i pawlpi bupa i kiginkholhnate Topan thupi sa hi. Hong i nemnum leh tuni dong biakinn nei lo khawng a kiom thei ding hi mawk hi tua laitakin ah. Ahi hang i biak a kigingkhol mawk i cianga, i ngah bangbang, i piak bangbang, finance secretary na kem sinsen sa hian a na bawl sitset, a pia nangawn a na kiciamteh mawk cia, hong ap a cih takteh print khia pia phei, hong ap print khia pia phei. Bawltawm om lo, zuau om lo. Ei i sunga kiginkholhna na limci lua ih cianga, bana ten lamdang sa lua in muan cih takang muang hi mawk ahi. Aw, vantung thu gen nai kei ni. Leitung nangawn a kigingkholte Topan ompih hi. BZCC pawlpi zani khawngin dahna tuak hang ei. Biakinn nei nai lo hi khepkhap peuhmah leng i lungkham dan ding. Mawtaw 40, 50 pak nading innte om nawn lo. Khatvei ei teng khempeuh inn ah kikaikhawm leng i tuibuk khempeuh siamang khin ding. I daibulen buk khempeuh siamang khin ding. A zing a thaite inntekte ta 10,000, 10,000 a bei nading tampi hong om ding. Veng le pamten complain hong kah ding, i mawtaw tam lo ding. Nuamtaka kitu thei lo ding. Inn sungah tu teptup dingin, nektai nangawn kibul thei lo dingin, i vekah puanten vive la ten thiam lo dingin. Na khaksa lo peuhmah ding ahih cianga, pawlpi mi Pasian hehpihna tawh 30, 40 phak lai-a bel a lemlem tawh kibang. Tun a 130 phak takteh inn khawng tawh vai a kiawm thei nawn hi lo. Topan a hun huna, a nuamtaka, formal taka, office a bang dan liuleu a, ka laisai, hi taka i tut khiukhiu te ding Topan i kiginkholhna tungtawn Topan thupha hong pia hi. Khut beng ni, ei teng mai khut beng ni ni. Pawlpi mite bel na cihtakna uh kong etteh na sia. Pasian itnate na sia. Topa dingah i huaihamnate na sia. Ka khualzinzin ka gamvahvahna ah eite pawlpi zahin ah Pasian maipha zong vanvan nuam zong mi tam muh khol keng. Ei a pawlpi zahin ah Topa ding khawngin a pia vanvan nuam zong mi tam muh khol keng in, i kiginkholhna limlim Pasian thupha piak tak hi hang. I kiginkholhna limlim Pasian lungdamna a ngah tak hi hang. Tua ahih man tuni-in ah Khristiante kiginkholhna cih pen thupi hi. Thupi mahmah hi. Thupi mahmah hi cih tua gen nuam ing. Mawtaw i hawl ding teh a lai-a computer tawh a phi bek tawh mawtaw kihawl loin road test kibawl hi. Kiginkholhna hi. Mawtaw i hawl takteh stop sign na om lian a, a kiginkholhna nei lote in tua stop sign mu lo dinga paisuak ding ahih manin ah kiman pah ding hi. A hiang a sinten stop sign om nan khawl ding hi pah mawk ahih teh kikhawl pah ahih manin kiman lo pah hi. Speed limit nam leuleu. Speed limit 50 ahih nak leh 10 ciang bel i tai hang kiman nai loin 50 lakah 90 bang na tai leh bel na nungah lawmten, hei, nang pen hong dawn dinga lawmte mei hong tangsak pah lialiat ding. Kiginkholhna a ginat kei leh i mabanah vai lian tampi om hi. Tuni-in ah kiginkholhna thupi mahmah hi. Hih Mangkangte bang tazen pen kiginkholhna thupisak dan zen uh pen bang hiam cih leh, vai khat peuh om nak leh kiginkholh ding cih pen amau tua deih den kei. Zato appointment thupi hong sam nak leh minute 15 tung khol ding hi kei mawk. Ahih kei leh vai khat neih nak leh ko a lampi ah ka lai traffic jam in ah zekai kha hong cih khawng amau a san hong sang vet lo hi lo. Pai baih a ci pah lel amau. Kiginkholh cih pen amau thupisak lo mahmah ahih cianga na khat peuhpeuh zong hih nem numomsak loin hih letlet lian ding cih pen amau vai in tua pen 100% in zo kei ni. Ahih hang kha sungah Topa adingin kiging ni. Topa in malkim thupha hong pia ta hen. Worship makaite hong kahto dih vo. Topa maipha khat zong nin thu ngen khawm dih ni. Denai sak masak khat bang a hian, a nisimin a cih maw? A nisimin a cih tua sa dih ni. Vekna dingto ziahziah dih ni na. Mai-ah i vekin pai photphot dih ni, mai-ah hong nep hi dih vo. Tua lai-ah Topa maipha khat zong khawm hiauhiau phot dih ni. I maban khempeuh Topa lamhonsakna hong tung ding hi. Amen. Damlote, lungkhamte Topa in thupha hong pia ding. Maban ah Pasian ompihna ngah ngiat ding. Amen. Topa minthanna mu ngiat ding hi hang ei. Amen. Topa vangliatna mu ngiat ding hi hang ei. Amen. Topa gualzawhna mu ngiat ding hi hang ei. Amen. Topa adingin ah ding hi hang. Topa pahtawi, Topa pahtawi ziahziah, Topa pahtawi ziahziah. Amen. Topa pahtawi, Topa pahtawi, Topa maipha zong ziahziah ni. Topa adingin i lunghimawh na khempeuh Topa maipha zong na nei ni. Na mit si inla, na dai in. Pasian in nang pen a gualzo dinga hong sehsa hi. Tunin na kigin dandanin Topa vangliatna a mu ding hi lecin, Pasian maipha zongah nong pai laitakin bang teng kiging na hi hiam? Topa vangliatna mu dingah na kigin leh Topa vangliatna musan na ciah pah ding hi. Na lunggulhnate Topa khephungah sung ding hong pai leh na lunggulhna khempeuh lungdamna tawh ciah ding na hi ta hi. Na kigin na tungtawnin Topa vangliatna na mu teitei ding hi. Pawlpi mite aw, Pasian maipha i zonnate thupi ka sa lua hi. Biakinn i pai tangtangnate thupi ka sa lua hi. Topa dingah i nak le cia huaiham taka i mapan tentennate thupi ka sa lua hi. Hih kiginnate in i nuntakna hong lamsang ding hi ta hi. Hih kiginnate in nuntakna hong manphasak ding hi ta hi. Hih kiginnate in i nuntakna hong gualzosak ding hi ta hi. Tu laitak khawngin na thanem penpen laitak, thu haksatna tampi tak na sut ding om kha inteh. Den ciang tuate na teci pan nadingah a kholkhol na hi ta hi. Teci na pan ciangin tuate khempeuh lungdam na koh nading lakah hong khel ding hi ta hi. Topan a hoihna tawh hong tuam takpi deih manin Jesu in nang tuninah hih lai mun pan hong dawn tuah a, ka ta aw, lunghimawh kei in. Na lunggulh bangbang, na kigin bangbangin, na lunggulh bangbangin thupha kong pia ding hi ci-in Topan nang hopih ta hi. Amen. Dam het lo vang pai kha na om vua leh a damsan Topan ciahsak hi ta hi. Nuntakna sungah Topa sungah lungkim zah a hoih a kisa zo lote na hoih manah Topan hong it hi kei. Sik tukilh ek seu limlempi nangawn sik hup in hup veve teh, a hup ding namah i omna leh hong hup ding hi lel hi. Topa na lungtang tunin thupi sa hi. I khutte lamto dih ni. I khutte lamto dih ni. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh mai ka muhte. A phatna teng tawh a mai ka muhte. La khat beek sa thei ding. La khat beek sa thei ding hong kici leh. Bang la ka sa zaw dia? Bang la ka sa zaw dia? Hi lo a dang. Jesu in kei hong it. Jesu in kei hong it piangthak lua sang. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Ama mangngilh in ka taisan hangin. Ama mangngilh in ka taisan hangin. Hong it lailai. Hong it lailai hi ka mangthang hangin. Jesu nong it a ken ka mawh kik a. Ama ang sung ka delh kik vingveng ta. Ama ang sung ka delh kik vingveng ta. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Topa, nong itna hang bekbekin hih lai mun a ding thei ka hi uh hi. Na hehpihna hang bekbekin na maipha zong thei ka hi uh hi. Amen. Kote na maipha zong thei ding, a kiging thei dingin ka khe uh nong damsak lai hi. Amen. Ka khut uh nong damsak lai hi. Amen. Ka hu uh nong sangsak lai hi. Amen. Nang a ding a kiging nuam tampi tak kiging thei lo hi. Amen. Ko nang a ding kiging thei lai nong koih man ka nuam uh hi. Amen. Mawpa, tuni-in ah nang a ding ka lungsim, ka ngaihsutna, ka pumpi, ka kiginna uh tungtawnin mimal kim tungah nangmah i tung pan hong pai thupha namkim tawh inn lam hong zuansak kim ciat ta in. Na vangliatna, na minthanna hong kilangsak in. Ka inn ciat vuah Jesu aw, nang hong hawh inla hong leng na tawntung ta in. Nangmah tawh a tawntunga kithuah, nangmah tawh a tawntunga kikhawl, na awnem za, Na khutma na khema a mu, na vangliatna a tang mimal kim hong suaksak kim ciat ta in. Mundang mualdang pana online pana ngaikhate zong a omna munmun uah Topa lawnna hong tungsak ta in. Amen. Pawlpi mite, New Mexico-te zongin ah, Waterloo-te zongin, nasem a hong kikhawm thei lote, dam lote tungah Pasian aw, tuni-in ah a kibangin na vangliatna thupha hong tungsak ta in. Amen. Tu sung tenga ka dahna ka kahna uh thei teh hi taleh, dahna kahna kawmah nangmah tungah lungdam ko veuveu a nong koih khak mahmah hampha kisa uh hi. Amen. Nuam ung, nang a dingin kum saupi hong nungtasak in. Nang a dingin kum tampi hong nungtasak inla, tua sungin na lian tampi a sem zo dingin mimal kim kote thupha hong pia kim ciat ta in. Amen. Tuni-a hong pai Topa mi siangtho eite khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha, i Topa Jesu Khazih a hehpihna thupha le Kha Siangtho makaih lamlah nopsakna thupha in tu le a tawntung a tawntungin eite tawh hong om tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei. Halleluiah. Sagih vei hong ne, khat, nih, thum. Halleluiah. Nih.